Halo, balik mana mbak, aku Zain Deloran. Oke, mantap sus. Dan pada video kali ini saya ada laptop Toshiba Lamare atau Toshiba tipe L745 dengan prosesor Core i3 generasi ketiga. Nah, pada kali ini laptop ini akan saya upgrade menjadi SSD. Wah, mantap, kira SSD Seagate Barracuda 240GB. Nah, apakah worth it laptop lama seperti Toshiba ini kita upgrade ke SSD 240GB yang mungkin sudah cukup ya buat penyimpanan dan juga buat data. Oke, langsung saja kita lanjut. Oke, sekarang sudah saya ganti SSD-nya ya, Seagate. Ini yang lama masih memakai harddisk Toshiba berukuran 640GB ya bawaannya ya, masih original. Karena diganti ini sudah rusak, bermasalah, performanya turun dan lemot. Akhirnya sekarang kita ganti menggunakan SSD. Langsung kita pasang. Oke, sudah terpasang dan sekarang kita akan langsung ke setelah install Windowsnya. Oke, setelah kita install tadi, sekarang kita akan mencoba untuk nyalanya ini sampai beberapa detik ya. Nanti kita coba hitung. Sekarang kita akan coba nyalakan laptopnya. Wow, mantap. Bootingnya saya rasa nggak sampai 1 menit 30 detik aja, nggak sampai. Nanti akan ada countdownnya di sini. Dan ini sudah diinstal menggunakan Windows 7 yang paling standar dan paling ringan. Karena ini speknya masih menggunakan Core i3 2350M dengan RAM 2GB. Tapi ketika menggunakan SSD akan terasa sangat lancar sekali. Nah, ini saya akan coba buka explore, kan kenceng. Lalu sekarang akan membuka buat, oh kan langsung wush rek. Jadi kalau ini enaknya dia dibuka aplikasi banyak, enteng kalau pakai SSD ini ya. Yang penting sudah Core i3 ya. Oke, kita buka Excel. Wah, langsung membuka ya, berpindah-pindah aplikasi sangat cepat sekali. Sekarang coba kita buka Mozilla, Chrome. Wah, mantap, ada ngelek-ngeleknya sekalipun. Oke, sekarang kita akan coba membuka ya, zoom aja ya, zoom paling langsung buka mungkin. Oke, sekarang kita bisa cek di sini kristal disk info ya. Di sini sudah terlihat Seagate Barracuda Q1 240GB. Jadi sudah terinstall dan juga sudah mantap. Jadi bagi kalian yang laptopnya mempunyai laptop Toshiba atau laptop lain yang masih sudah prosesornya Core i3, langsung saja jika kendala lemot langsung di upgrade menjadi SSD. Jika mungkin kurang kecil bisa diakali menggunakan HDD3D. Jadi nanti membuang slot DVD roomnya, nanti diganti dengan alat HDD3D biar bisa dual storage hard disk dan SSD. Oke, sampai di sini dulu video kali ini. Untuk kedepannya bisa request untuk tutorial yang apa yang mungkin harus saya buat biar bisa bermanfaat bagi semuanya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa share dan subscribe. Salam gamer.